Mbaratanyara koba gakora omoyega bw'okobwatoka amariogo gochia ase chinyagitari chionsi ne chisub-county kianda ime ekaunti ya Kisii. Gokwana chingaki echio, Arati nigo abagakobwatoka egekuro egetindi gochia ase abobisa b'obochenu, abarabe bakonyorekana bagotumeka amariogo ayio ase chinchera chitabwenereti, na kogania amariogo ayio abe kagoikerana ase chinyagitari chionsi, erio gokonya abanainchi gose abamenyi b'ekaunti ya Kisii. Mildred Momanyi amo noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ase entunde eyende naende nigo omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati aringoria na koigorera bene amariogo gochia ase chisub-county kianda korwa ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral ase bono aganirie abanainchi gochia komanya ekero barwarire Mariogo ki bakoegwa aase boigo abaganiri koba maiso ase okoenekia buna amariogo tari korusigwa ase chinyagitari na koonigwa isiko. Gusii engima, chiconstituency kianda chigwodi arobaini na tano, amariogo ero twanyaenanire korwa iga iga KTRH, amariogo, amariogo naro KEMSA yatoete, naro aborete, aria aborete onsi pi, nkonyagora tore. Achiche anyare koraria abanto. Abanto baminto, ekero kwarwarire manya eriogo ki kwaegwa, ntoche twanse goakera abanto esimi tomanye gose mbarwarete gose nogokora abanto baito bakoiba amariogo. Nainwe abanto baito korwa chiward, kaba abasikari, kaba abasikari tarorora omanye nki kegenderete ase enyagitari yaino, ekiagera amariogo toenene. Tobasa kogenda kogora amariogo isiko. Togora riogo rinde rionsi isiko, ekiagera amariogo onsi pi achire. Nigo boigo omogavana atebire egati y'amariogo aikigwa ase ensemo eyio nekiombe gia Kemsa na gotebia abamenyi gochia koegwa amariogo batari gwakanera kende gionsi anene baria bakonyora obokoreri ase chinyagitari chia level 3 gochia inse. Ogake sonja kwaino, genda nyagitari mpaka naende eriogo ri'eng'iti riria ekero eng'iti yakoromire. Achire ase chidispensari chiaino, engosaba morende amarina aino mariogo tari naende tobasa kogenda nyagetari ochie koyia amariogo amange obeke nyomba yaya. Twatebire amariogo bono kera engaki eriogo rikoera lasima toribeke ororo. Iga ekero omonyagetari akoera agokoa eriogo riokobwena rie rituko erio tobasa kobeka amariogo nyomba. Ekero kwabekire eriogo nyomba nabo rigo expire naende rirabase koba esumu rigoite. Igo to naende manye korwa level 3, 2, 1 aye namariogo abanto bakoegwa gose batari goakana lakini level 4 na level 5 lasima abanto baakane. Ase chingaki echio nigo omogavana agikeria ebikore bi'egati y'abanainchi abwo bagenderete kogosereria abanyagitari ase ensemo ya kenyenya aase achikire eng'ana eyio gochia gotigwa Gose abanto abwo okoimokerigwa egetambokero. The doctors they have taken charge and that is a good thing that we are going to give them room, they are not going to be intimidated apart from one facility I'm told residents of Kenyenya I want to request leave the doctors to do their work kindly those busybodies we can't give you room you will go to social media abuse me but we will not give you room to intimidate doctors, doctors must work for the sick people. If you have your activism, take it wherever you take it. But we are not going to allow anybody to do those things. Chi activist, kora obo activist bwenu ase mogokora gochia. But ntokobara mwanse kwara ase abanyagitari bagokonya abanto barwarete. And I'm going to direct the county commander, the county commissioner will agree on how to deal with those specific individuals. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.